Küz mevsimi, müellif Seyran Üsein. Yaz keçe ve küz kele, terekler de süslene, tarla zanları boşay, quşlar köçmege başlay. Sentâbrnen oktâbr, üçüncisi noyabr, küz ayları. Er evde qışqa tedbir körüle. Sentâbrde er yıl şay, mekteplerde ders başlay. Oqup, çoq bilgen bala aqıllı insan ola. Bu aynıñ soñlarında Vatanımız Qırımda Qalq bayramı derviza, dülber yerlerde ola. Oktâbrde bulutlar de toplanır, de cayrar, suvuq yeller üfürür, yapraqlarnı tüşürir. Noyabrde ep suvuy, geceleri yel uluy, yağa qarlı yağmurlar, çamurlı ola yollar.